Ore. Tsara fa. Bon. Ih, fanaovana akaty koa na tsaky tsara. Ayatsika jiaby fa ato amizay setsika koragna velogna ato. Midira nareo jiaby, tagena amina jiaby. Bon, vidéo tsy ataoko lava e. Ho an'izay mahita azy io, ho an'izay mahita plus tard, mipartage aminamagna. Ho an'izay bon. Ataoko direct koragna, tsisy filtre, tsisy fiatsaram-bela tsihy, tsisy fitiavagna maly na fitiavagna hady. Fantaky maha-olombelogno za zegny. Bon. Ny raha mandalo kar règle voalohany amin'ny fiainagna de zao. Raha koa tsy tianao atao amin'olo, aza atao amin'olo hafa. Voilà. Raha koa tsy tianao atao amin'olo, aza atao amin'ny hafa. Voilà. Bon, karaha ty koragna, maro be nareo ity tsisy idirany resaka politique koragna ty. Aza pidipidirinareo amin'ny politique. Aza pidirinareo amin'ny politique fa izy ty resaka fahela. Tanareo fahela. Ny anty anao matsapa big MG fa hoe anao nagnasama manao za nefa za renin'olo ndraiky dadin'olo asasahenao isan'andra amin'ny pagenao. Asasahenao za. Bako za eto tsy me-positionner en tant que victime. Hein? Tsy me-positionner en tant que coupable na ino fa resaka fiainagna izy volagnitsika ty. Ah non, arrête de pleurnicher devant les gens. Arrête de pleurnicher devant les gens. Arrête. Ah non, vous les mangala 19 en Facebook tout. Itano, zanu mwal tsy nangala vidéo. Zanu mwal tsy ny film fa tiako zo volo ny film vidéo ny mwal. Fa ninaka réglenga face à face zani kuranga tawno. Zani keke no e big MG uza. Anao tsy nety zaza e big MG uza tamno. Iti uzahu zani volagna taminao ity za hoe uza devant nao ty amizay za le viava sasainao Facebook isan'andra igny za ty e uza io tsisy dirany resaka politique fa resaka fahela depuis anao magnasa za depuis anao mivolagna raha agnatin'ny sikigny naka depuis anao magnentsahentsa raha agnatin'ny sikigny naka azonao bonjour za tsara ny volagna tsara namaly fa za niambigny anao raha fahela le raha za mahita anao face à face atsika miregla izy. Io tsy voatery hoe réglegna agnatin'ny agressivité na réglegna amin'ino fa koragna. Zany moaly ny volagna taminao e big e blanc e big e oza. Za nagnatogna anao bon. Ty za hoe oza. Za jeudi en face nao. Za jeudi en face nao za taminao. Voilà. Eto amizay raha jiaby tianao volagniny momba za volagnany ihany une bonne fois pour toutes fa atsika zao tsy agnatin'ny Facebook. Tiako atsika mba face à face atsika mikoragna raha magnapetraka raha amin'ny place. Anao mitokitokika anao tsy mivolagna. Deka za miakatra. Bon, asaha nataonao zarango zay. Agnatin'ny sikigny naka jiaby intsintsainao zegny hoe naka intsintsainao ty, intsintsainao bo, intsintsainao raha jiaby mikasiky za. Hein? Lerany za fanao jianao amizay règle le raha, anao amizay tsy mazaza. Na za tsy voazahanao, na masonaka tsy voazahanao. Za mivolagna aminao, regardez-moi dans les yeux. Za mivolagna aminao, regardez-moi dans les yeux. Anao tsy mazaza. Za ty tsara niady amin'olo. Za ty izy koa resaka ndraiky ohatra hoe ataontsika politika hely resaka black NADIA fomban'olombelogno na olo fivadiany za mivolagna aminareo zegny. Olo fivadiany mpivady mifampinagna ranivy mifampitenginy isan'andra mbala miady mbala mankany indrindrandrindra ke atsika agnatin'ny fiarahamonigny ty zegny hoe ilaigna ny filaminagna fa ilaigna koa ny fifagnajagna agnatin'ny fiarahamonigny anao zegny olo jiaby adivanao tsy zaza raiky ane adivanao big MG olo jiaby adivanao azo volo tsy ny adivanao Tsao dignantsika hato agnatin'ny Facebook, hato agnatin'ny réseaux sociaux ty hato. Olo jiaby niady amin'ny big MG. Izy raiky zegny miady amin'olo jiaby de izy mandinia nareo, mandinia. Izy koa zegny anao za raiky zegny iadivan'olo jiaby, izy mandinia toetry. Mandinia amin'ny toetry. Matoa olo jiaby iadivanao dikan'zegny izy dika anao tokony magnano remise en question. Anao tokony magnano remise en question hely amin'ny toetrinao drako. Azonao?
misy raha tsy milamina agnatin'ny toetrinao. Anao magnanaova remise en question mangala coin anao mipetraka anao mandinia tsara amin'ny toetrinao io. Iadivanao ngia taxol fotsy ni haiko edy volanko eto iadivanao bastalayone. Anao teo tsy ela ko anao fa nitady ady tamin'ny nitady mal tamoa. Anao ko nitady mal amin'ny mois d'asionkis. Iadivanao olo jiaby. Iadivanao olo jiaby iadivanao. Raha agnatin'ny sikingnaka hintsintsaignao. Anao jo amizay magnano m'se positionner victime anao. Arrête de pleurnicher meuf. Arrête de pleurnicher devant les gens. Za fa mivolagna aminao za tsy tia natoa za tsy namaly anao tagnatin'ny Facebook tato fa izy zao ty karaha tadiavinao namiako anao. Valiako anao zo agnatin'ny Facebook io karaha tadiavinao. Fotony ninao zegny essentiel aminao le mampanonga abonnenao. Ninaka tsy zegny. Fa amin'ny maha-olombelogno atsika naviany za nikoragna taminao moaly mais bon après olo tia raha zegny ni film atsika. Nanjareny paritka le raha fa anao mitsy nisontogno laklosy ta voalohany nanoratra tamin'ny statuenao teo. Nefa za en tant que maha-olombelogno atsika maha-olo samby mpagnabe atsika agnatin'ny Facebook ty zegny nagnanaovako izy face à face taminao tompiny. Azonao nagnanaovako face à face taminao tompiny. Fa anao zegny arrête zala Big MG. Soyez un homme mec. Soyez un homme. Vous les anao mitomoagna Facebook ato oye zay mangigny zegny hoe anao taloha karaha tsy zegny oabolagna anao. Oabolagna anao karaha tsy zay mangigny volamena zegny. Oabolagna anao karaha hoe tsy m'existe zay mangigny volamena zegny. Zay mangigny varahagna anao tsy m'existe kodiaran-tsarety zegny fa kodiaran'ny Mercedes. Maro feky raha volagninao ato amin'ny Facebook ato. Anao magnambanimbany holo, anao magnambonimbony tegna, anao maro feky ne. Eto ty tsisy resaka filtre volanko aminao. Eto tsisy resaka fitiavagna hady fa quand il y a les problèmes il faut régler. Volanko taminao aza régler amin'ny Facebook azahoanao fa régler tsika ambadika ty. Azonao agny fa ninao zegny tianao izy régler amin'ny Facebook e de régler ko eto koa naka. Za ty volanko aminao zegny za ty faran'olo tsotra. Za ty faran'olo tsotra fa raha koa fa tsy mety raha koa tsy tianao atao aminao anao mivolagna anao tsara nagnasaza. Olo jiaby amin'ny Facebook a témoin fa anao magnasasa agnatin'ny sikingnaka. Anao magnasasa raha jiaby agnatin'ny sikingnaka. Anareo ndraiky naedgy tokony izy fo sainao. Fa tsy za zegny sikingnaka jiaby hintsintsainao. Depuis longtemps anao magnazay. Anao zio amizay. Nefa anao olo boka varitra. Asarazagna zegny amitsika varitra ty karaha bonjour. Zegny raha tsisy dikany aby amitsika varitra ty. Anao amizay eo anao magnano pleurnicher. Iska teteky magnaboaka statut. Iska teteky magnaboaka sary. Azalahy. Soyez un mec quoi. Pour une fois dans ta vie, soyez vraiment un mec. Soyez vraiment un mec pour une fois dans ta vie, Big MG. Assume ton rôle de mec, gars. Soyez pas comme ça. Azalahy. Assumez non zarek problème non. Nino mila régler nga hat fra diable. Faut non tellement obsédé avec des abonnés là. Tu es tellement obsédé avec ça. Fiananga no mianki ano zeng fayouf obsédé no. Ra mietsika Rael mila mampiakatra abonné. Mietsika Rael mila mampiakatra abonné. Nino zeng Agny. Fa ty aza ampidirina rô resaka tsisy dirana resaka politique zegny io. Io resaka fahela. Io resaka fahela fa no moaly amizay za fa no disy tegna face à face. Fa nisy moment zay nangataka nikoragna taminazy tano sy be tagny. Izy tsy mety. Seka ngana raha rampiavanagna. Izy tsy mety miavagna. Voilà. Karakôry ataonao olo karaha zegny. À un moment donné anao mila magnapetraka raha amin'ny place. Isan'andra dako anao mitady malo amin'olo fo. Isan'andra olo jiaby iadivanao. Isan'andra anao miady amin'olo fo. Mba mandinia tegna boka anao. Mba mandinia tegna hely anao. Tsisy resaka idirana avion dessin animé zegny mahaly ty fa nareo mandinie. Hitanareo publication anazy rango fahela magnasasa za zegny. Tsisy dirany avion dessin animé, tsisy dirany resaka politique, tsisy dirany couleur. Fahela zany ambiny izy agnapetraka izy amin'ny place. Fa za tsy miregla raha agnatin'ny Facebook zegny na viany zany moaly nikoragna taminany face à face. Fa nisy olo ny film le raha de niparitika.
fa io koa karaha tiany ke reglegna hato fekiny fa na ino raha volagninareo aminaka na ino za magnaboaka ny agnatin'ny fonaka point tsisy resaka fiatsaram-bela ty ataonareo ty ady eky tany semaine anjaranareo mandinika raha volagniko zegny za tsy misy justifier ary za koa tsy mangataka pitié karaha ataony egny mangataka pitié amin'olo jiaby regny hoe za hoe egny mangataka point mangala 19 za tsy mangala 19 fa za mivolagna réalité raha koa tsy tianao atao amin'olo aza atao amin'olo hafa voilà bigamjinareo zegny mamangigny izy ka teteky mipublier raha io misintogno lakoloson'olo zegny fo atao hasa isan'andra zegny existence nao defa zegny mitady amin'olo mitady malo amin'olo mitsikoroka gauche mitsikoroka droite mba volaiza magnano jeriny viavy karaha io hazalahy grandi un peu voilà tsisy idirany resaka politique na resaka avion zegny fa raha fahela firy ola sasaheny bigamji ato zala ya zany magneky vulgaire be le resaka karaha zay baka izy volagniko raha koa tsy zo heriandra iny samy mahay ary zo tsy ianaragna amin'ny taratasy zany magneky za magneky tegna vulgaire marigny le magnasasa mason'olo karaha zay koa ataon'izy magnasasa olo agnatin'ny réseaux sociaux atao amin'ny public vulgaire magnintsahintsara agnatin'ny siking magnintsahintsara agnatin'ny hegnin'olo jiaby vulgaire fa igny zegny tsy hitanareo fa rehefa izy valiagna amin'olo igny zay vo hitanareo kay tsy mety le raha fa ninazy igny zegny mety agny baka anareo baka mba mahaiza mandanjalanja raha anareo mba mahaiza mandanjalanja raha mahay ny marigny ndraiky dizy za tsy mitady ny marigny fa za nagnaboaka raha agnaty fonaka na vulgaire na ino fa c'est ça fa izy igny fa niboaka igny voilà izy fa niboaka igny izy koa mbala mety apody amaray podiko ndraiky aminazy koa voilà fa mahaiza mila jerinao alamina hely fa misy raha tsy donc andeha mandry tsara zay io andeha mandry tsara marandraigny ty agnatagna am'zagnaro avy somantsara antsuy koa après midi voilà hoanareo zay mankafy tan semaine merci beaucoup hoanareo zegny voilà chapiteau io ny fanjakanako fanjakana reka am'y mairie io ty fa tsisy dirany décédé ianareo zay misy fanologna grade maramila fo ianareo problème ny vigy am'zy karaha ty izy magnasa olo izy boka magnasa olo kofa maromaro olo tsy pour izy fafany publication igny karaha zay fataony fa publication anazy jiaby misy aminakato le magnasasa zarango zay mbala ovakiko aminareo fa za koa mamaky zegny manjary miteraka hady hafa koa za na avy eto mivolagna ty tsy hitady hady fa magnazava koragna forany mafana karaha no moaly igny forany mafana marigny tegna hoe vulgaire marigny magnasa olo amason'olo ary tsy nitaizagna za tsara nagnasasa olo tamason'olo fa noho le raha fa midépasse à sa place voilà anao lehilahy zala mandinia amin'ny malelahy anao agny izy anao ny moaly tsara nangigny fa anao tsy tafivolagna afa ny atao hoe mangigny na anao tsy mazaha olo tsy satroko atao jusqu'à eto tsy mba mizao tsy normal baka drako olo miondriky fo amin'ny fiainana zegny misy problème anao ngy afa tsy azonao time problème anao tsara mba mazaha olo amin'ny maso amin'ny Facebook ato fo anao magnena fa koa fa mason'olo anao tsy mazaha olo c'est pas normal time problème dans la société là misy problème anao io anao mba mizava olo en face koa fa mahita olo miatsaka tsara zahava olo azonao karaha zegny ataon'olo madio fo zegny azonao mizaha olo anao magnatriky mifagnatriky tsara maso aboaka magnano karaha io mizaha olo tsara koa fa misy raha tsy tianao ataon'olo zahava izy atrefa izy zahava maso amaso karaha io volagnany agnatin'ny fonao karaha zegny ataon'olo madio fo karaha nataoko taninao tany moaly azonao za mizanao tsara za mizanao tsara maso amaso fa anao tsy mazaha olo baka agny anao
mondriky fo. C'est-à-dire que tu as un problème, tu as un mauvais fond. Zama zava fo naka ko fa vitaning naka fa vitaning ano zoid mala mananga kisasy aminaka ede. Zafa tsisy kisasy aminao. Ni naka fa vitaning naka. Azno fotony zama zahanao. Raha tagnatin'ny fonaka na boko anao direct. Vitaning naka fa tsisy suite. Vita vidéo ty zafa tsy mivolagna raha mikasiky anao koa. Fa vita igny. Fa naboko anao le vérité tagnatin'ny fonaka. Tianao izy potrika, tsy tianao izy potrika. Azno voilà anjaranao mandiniky izy. Fa anao tokony magnova anao nga. Mitsangana nga. Matrefa fiainana anao. Zava agnatin'ny masolo koa fa misy raha tsy tianao. Fa arrête, anao aza misitrika agnatin'ny Facebook ato fo magnano raha jiaby magnakorontagna jerin'olo jiaby ato. Voleza zegny raha anarako anao. Voleza anao misitrika agnatin'ny Facebook ato magnano raha jiaby amin'olo ato. Zegny fo raha anarako anao. Atrefa fiainana. Koko voleza anao mitomagny ato magnano victime io anao lehilahy fa tsy magnangy. Zegny ambarako anareo koragna nakafa vita fo nakafa madio tsisy alahelo amin'ny big MG za tsisy raha aminany fa vitanigny naka za olo madio fo aleko naka réglegna direct karegny fa tian'izy ny réglegna hato nambarako eto kat vérité naka amagnaraka raha ko tsy tianao atao amin'olo aza atao raha ko tsy tianao atao aminao aza atao amin'olo voleza amizay anao ndraiky toetry io voleza point bye bye tsisy dirany politique tsisy dirany wa entre za ndraiky big MG anareo public jiaby témoin anareo fanazy oko anareo fan Tence Mena voilà aza miady anareo fa fagnazavagna koragna ty fagnazavagna resaka amizay mazava tsara drako voilà hoanao big MG ko tsy mazava aminao koragna sinjova tsara amin'ny projecteur raha novolaniko teo voilà donc magnovoanao baya fa anao misy problème nanao fo tsy mazaha olo tsy mazaha ko tsy agnatin'ny écran eto atanao mazaha olo amin'ny leranao magnano direct fa anao koa réel anao tsy mazaha olo t'as un problème de fond de cœur anao misy problème fond anao noir be agnaty agny azonao magnanaova karaha zaty magnangy ratsy matondra vintagna azonao matondra vintagna mahazaha olo koa madio agnaty fo vitanaka basy za tsy mila gidagida za tsy mila hady eky fa naboaka ko eto ny an-tsarinazy. Voilà sambolo mitsakotsako zegny mety aminany mety aminao tsakoinao tsy mety aminao alohanao zegny trafokainao me mahery ambava homagna agnatin'ny fonao mieritreritry izy voilà azaka ty sambolo melogno